buat Perlu diketahui terjadi tiang listrik roboh karena angin puting beliung. Jadi tolong untuk yang mau ke Sumenep sebaiknya lewat Serunggi ke barat. Bagi kendaraan atau yang dari utara sebaiknya lewat Marengan kalau mau ke selatan. Inilah terjadi barusan ini. Ibu tolong diinformasikan untuk teman-teman atau bapak ibu yang lain, tolong informasikan pada